wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamanga katotay manghuran ha ICOM hatiranan yaon timatainghog pan live ha FB Islam. Haon-haon na kamo binaybayan sampay na umat kanyo salaman kanyo kataan salam kasila sa kanyo kataan murah-murahan. Jadi nakita niyo hinapusan hang po adlaw sa Ramadan madawhat at karuntong kirat. Mga kakasilang kung karabat hatiranan kadto biya mga subo kita rin dihadua guru ini. Kaya rin dihil ka ako na mga subo nadya ko kanila. Check kaya rin nakita hang po ang tahinapusan sinhang po adlaw sin bulan Ramadan. Kuno ba to din mapatut biya mga hinangon sin mga sila kamusliman hinapusan ng puadlawin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'd. Biya na sin ya baita kato sin asawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ki riwayat sin Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala lang sin Aisha as-Siddiqah bint as-Siddiq. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam tinabanghat abutan nin ashrul awakhir munhang po dakumanin kamatian sin bulan Ramadan biya sin amo in tumagnahadum yan Sheikh ama Sheikh na biya to atinya tumagnahadum yan in amunlong ta bang abutan na in Rasul sallallahu alaihi wasallam biya sin gana-ganayaon na in Rasul sallallahu alaihi wasallam shadda mi'zara wa ahya laylahu wa ay kada ahlahu. Tu kakahinang sifat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam insyaallah taala pag mutmutan man atawakan pag suy-suyan man sin biya mga iban kuray sabini insyaallah taala in mga kahalan manunjo kimari sebab yan sinagi mahapon ini na isu-isuy sin kita niyo hariin diin na imbiya mga longta biag kasakupan amon kiyabayta sin mga sahabat bang unuin mga nagkahinang sin Rasul iban na sin mga sahabat labi luba na bang mabut na indum yan in katan niya tu biya na sin aki amura injajagahan nila tuod biya na sin kiyabayta sabab sin kalabihan sin dum Laylatul Qadar amuyat tu biya mga longta talagu-lagu ibadat din ha mga amuin pajajagahan ka to sin Rasul ang kandalong sin Rasul Muslim Sheikh, mga wala piyang lupahan, kaya riwayat ito, Muslim munlong sin Rasul, iltamisuha fil ashr. At tinabang kamu mabaya, makasaabu kamu ha ibadat yaon, ila ba ito siya kimbiagi mong biya ibadat ang karumyad? Ila taon niya ito? In biya ita halam sin Quran, hang ibubulan. Magsang ibubulan, mga magpulang maglabi, kawalon tagpo tahon. Iban upat bulan. Allahu Akbar. At tinaamuyan timbiya pajajagan ka to sin Rasul. Ang pinagikato sin Rasul iltamisu along na fil ashri. At jagahin siya lang na doon na hangpu dakuman kamat yan sin bulan. At hadum yan magtagna. So rin sabab yan in Rasul sallallahu alaihi wasallam pang natu maknahan in hadith hain doon na basta tayad to shadda mi'zara. At sin shadda mi'zara at in Rasul sallallahu alaihi wasallam na in siya nag-iizar. At tinayin biya pag hukot niya was sinturo ng biyad to. Ang kambot niya. At niya bang siya magtapis yaon. At yan pa natudlong na biya pahuguton niya biya tapis niya. Long si mga kaibanan ulama nagsyara sin hadith ini. At niya rin lang na kinaya, Sheikh. At kinaya sin in Rasul sallallahu alaihi wasallam asu amun biya long namun tibut niya na rumag-ibadat hadum yan. Sambil biya na sinagi in Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis disebutkan kana Aisyah in Rasul sallallahu alaihi wasallam wairuun niya tingalanin pag-i'tikaf masjid hatta tawaffahu Allah wairun naam tinggalan sin Rasul solong na syadda mi'zara manunjo kilong na sinamuin magduruhon na ibut sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan nato hadis Bukhari kato check amun wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu lang na fi Ramadan aw fil ashril awaqir ma lam yajtahid fi ghairi. At tinalabi na long na intibot niya mag-ibadat ahang po dakuman aamuin biya long talima bayat to na matibot tayo sabi siya sa bukon dabi sinamon ang po dakuman. Sabi to shadda mi'zara
wa ahya laylahu at inapagbuhiun nin dumyaon. Long sing kaibanan ulama ul hadis nagsyara sin hadis ini long nila in ahya laylahu sambil long na agad tiyo da intug sin rasul. Ha mga duman niya to bihayan. Intanda niya wa ay kada ahlahu. Wa ay kada ahlahu. Naam, sambil amon long ta pagbatiun niya in mga ahli niya. Kalau alga na Sheikh Baghdad, pagbatiun niya biyan, daon niya mag-ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala. Lamat yung gingatan ko Sheikh biya ang puyad. Amon biya tuyad. Na supatin yung man kat. Masya Allah, malingkat din biya pagwa sin nambuk guru kaina. Akyawa din hadis, mga palanguhan na agama Islam. Nahilaton ta muna matukan Sheikh Baghdad. Unin biya mga makawa na to pangadyan. Niri na kita unin mapatutinaon sin Muslim. Hinapusan long ta sinang kuadlawin eh. Bismillahirrahmanirrahim. Mga hadis na sabot na to na in kapo manok pati sadya hamang tuwa sinupapul niya na ito na hindi na mga hadis na sabot niya at na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini wala na pasaran inahalin niya ita amuin dumawhat din sa lago-lago tutong basan din Allah subhanahu wa ta'ala muning paganan Laylatul Qadar. Mga palangwan na mga agama Islam hindi ni pangadya ang kato sa lago-lago in bangkitan ng mga ibadat in bukong sadya ginhawaran na to ang upama kun ama na sadya ang upama kun ina na sadya. Adapun na Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntuan sa lago-lago. Tanda niya pati unay nahali niya. Pati unay nasawa niya pamilya niya dahon niya mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inini pinasin agi bihaon hati kumare tumagna dum ini impaganan asar awakir na subay intiap-tiap ting kato tanyo in isadya na to in kakusog in ginhawaban sing kita niyo amin usalun na to doon hapag amal ibadatan ay sibura ka magbasa Quran magdikir mag-istighfar mga dua pa Allah subhanahu wa ta'ala tumadap ka magpainom tubig kahawa na malago ng karayawan Allah na inisarta tumtuman na to inhaduman yan, inhaduman sin Laylatul Qadar na di na kamusiusiyan habita sin Allah subhanahu wa ta'ala sarata bang yan sumabo induman sin Laylatul Qadar yan na in madawhat na to karayawan sa lago-lago at iniabira kita ng kapag-ibarat kawalan tahun walang labi na tumtuman na to haduman yan, haduman sin Laylatul Qadar ubos na bet asin Allah subhanahu wa ta'ala tatanazzalul malaikatu waruh at na magnaw gi mga kamalaikatan na dihay ni in mga malaikat na in sila ni tukano samawat at ato sila naghula atasin itong lapis langit nasa magsababan sing kalagguan kabasaran sinduman si Laylatul Qadar saddiya atau kansyaddiya sin Allah subhanahu wa ta'ala im mga kamalaikatan numaog maripabawgumi sabmayta kalagguan sinduman sin Laylatul Qadar nasarta in mga malaikat na bang mga upama kun mano sa nabi ini sa pantungong inibisita sin kita haduman yan na tumtuman na to ayaw malupa in tiap-tiap Muslim imabaya isang kalangukan mabisita sa si malaikat na tumtumon na to aon din ang mga sukang si malaikat hindi kita may bisita ang pagkain may bisita hindi kita masibatandawan simbay sing kita na impanganan sukang si malaikat de amo na imbang aw mga patatalombay mga dato-dato mga kuwan na inyan kaya tayang kato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
at ni malaikat ti sumud palambay mga uno ni patta halam sinubay. Na hangkan na misambiat to buko ni sa ula na uno duman sila lato kadar amoret to in tempo hiig na to impatta pagbusyat to hibalik tano. In bariman subay uno sadya adlaw-adlaw labi luba na ini in pamay-may niya sa sadya niya pag-ibadat ang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hati kumaray ini kalo-kalo ini ni kaganapan da sing kagurhan sing kita niyo in mga pangadjian ini hirihil hamahapon ini hingga po ini amoriyat to imbya manitiyo insyaallah taala pag lamit-lamitan man sing kita niyo sambiat to kalumang ampay kasugpat sinambok puro tanong kan si mahit. Masya Allah, ito na to na diyong ginilalawngan sinambok puro na to. Mga bariman, mga hikwan ko sa dyan, nasabot halom sing Quran, ang ibubulan. Nang ibubulan, magpulang maglabi ng karumyaon, kawaluan tag 2,004 bulan. Batumtuman ta ka mo, iban ginawabaran ko, sintumtuman iwan ka madawhat mo in katibusan sin ang karumyaon, but to equivalent 83 years and 4 months. In butibusan sin dumyaon. Laylatul Qadr. Sabab yato, ayaw ka mag-ig, makad, imam. Pagsambayang, taraw. Sabab asin nabi, bang ka umiyakad nagsambayang, imam, minig ka, uswela na kay ginimam, biya ka nakasambayang sing katibusan sindum. Atin yan nakapag-ibadat ka, nakasambayang, kawaluan tag 2,004 bulan. Nakita nyo yung lingkat. Dapat ka minig, namang ka jam, hati na ba ako nakapag-ibadat siyam taon ni 1 bulan. Ka jam dad to. Sabab sin time is may equivalent to 1,000 months eh. Hati niya, halam sinang ka jam ka nag-ibadat siyam taon 8 bulan. Nakapag-ibadat ka. Namang mo na usal hapag zikir, hapag istighfar, hasambahayang, hapag pagduaa. Usal mo siya. Qiyamul lail. Masya Allah. Ang kajam sa jabya ka nakapag-ibadat 9 and 8 months. 9 years and 8 months. Ang second sa ka nag-ibadat, biya ka nakapag-ibadat kauhan tag 2 jam. Tali-tali mo na. Bangkaw nakabiyat to. Nabangkaw hang kaminit kay man tagwalo adlaw. Grabe din lingkat sin pahala. Na yung pinaka the best na hinangon na ito mga katawtay manghuran, amo na in makad kita niyo imam sa biyay ta ato dadis. Intong bas niya, biya kaw sin nakasambahayang hakatibusan sin dumyad to. Ate na nakapag-ibadat ka ko alon tag 2,004 bulan. Bihan. Pamakbang sa kababayan pagsadak ka kamo. Ayaw ni pahil-pahila. Sabot niya kaina, na ininikalagihan, kasi mga pagbasa niyo sing Quran. Kumubiya na rin ba ako yung makabasa yung mga babae ni Bea, waktu pagdatong ang mabisita, siya bagdad. Kita yung makabasa, ano hinaunta? Dumakaw. Pagluto ko sing pagsahuran, ibadat sa yan. Masya Allah, ibadat yan. Amoy ini dat subay na to long tabihan, tsakahan. Na indua amin, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, du'a. Sabab Hindu yang sinabi kana Aisha radhiyallahu anha. Amuyad to in mga kaganap ko. Tali-talian hangka second kaw nag-ibadat. Biya kaw nakapag-ibadat kaw hantag to ka jam. Hangka second sadya. Ang kaw nag-ibadat hangka minute biya kaw nakapag-ibadat 58 days. Panghang ka jam, 9 years and 8 months. Dakpatin tao, ang mga nag-zikir ka. Ha, Sheikh? Mining ka lagi yan. Nasugpatan sinambok puro biya. Uno pa yung mapatutinangon si mga Muslim. Sheikh Gans? Alhamdulillah. Amo yatin biya mga kaya ukab ka to sin mga ato kaya iklad ka to sin mga guruhan ta. Alhamdulillah, malagwat to pangadjian. Then naman, ha mga sila kausukan, in mga kababaihan, pagbasa sin Quran,
Amon hapal nila, minsan niya tulong ta sila di makaulin, mang sopama sila biya mga diatungan sinamon bisita nila, minsan namon di na sila makaulin, din biya mga hapal nila yad, okay ra, sud na to ang mga jikit pagyano ni Shikain na yad to. Oh, alhamdulillah. So in aga matawayron sila, wayrong kitab ya, hunitan gaman, asal biya mga longta, kiyabay ta ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibad sin Rasul niya, sallallahu alaihi wasallam, sin inla sa sin Allah subhanahu wa ta'ala ini nawayro makatimbabaw kaniya kinakatan ang kaniya Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman ar-Rahim sabi luba na yari pa isab kita habulan in mga ibadat ini piya na sin kiyabay ta kato sin Allah subhanahu wa ta'ala hadis qudsi kung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ma yaruhi an rabbih ama na sin hadis to Sheikh mahaba amun biya amun dito nakasusudin amun longta ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Iban amun haduhul sin hadis ya timbe kabayaan ko ya ma kuan. Atinain kita ini manusia amun ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan da kita ini napun nakatan nag-ibadat nabukundain biya mga magguna sin ibadat ya tutuhan. Atinadi dayat tulong tayo ben hikaangkat sin Allah subhanahu wa ta'ala bang kita napun nakatan nag-ibadat. Sibo din bang sa jin iban sin bang sa manusia. Innakauna ummat sambil pahuling zaman. Di datulong tabi mga ikatasin Tuhan sa na in magguna sin para kalayan kita. Kanalong sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma tuqaddimu li anfusikum min anfusikum tajiduhu indallah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah azza wa jalla. May ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Long sin mga ulama in khairan pa khairun wa in syarran pa syarrun. So in mga marayaw hinang nato ini kita in maggunahang kanda pang in hambuk ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala himinang ibadat at niya iyan niya in baran niya in ibadat yaun siya maggunahaon. So amon natin pag-iyanon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ihsana pag-ibadat. Ta'budallah ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak. Piya sinamon hadis kin Bara ibnu Azib yatto Sheikh. Tumtuman niyo Sheikh Baghdad amon hal sin hambu musyrik kafir alom sin pakubulan. Amon apabila siya pangasubuhan sin tu pangasubuyad to. Amo rin ikajawab niya ha la adri di kulong nakaingatan. Sambil long sin yunadi munadi minas sama an kadab. Atinain tao yung putingan. Salta hiklarang na kaniya inunuin amulong tahanig din na pinarka jahannam waftah lahu long baban min abwabi jahannam payatihi min harya sumumiha at kakitaan niya nabihanin lawang niya taon susuran niya tuloy na sa pabyan long napagpuasin niya tulong na umiyan nin munkariban sin nakir halupa ya ard daong nabihayan iltami'i alayha nagipitan na long ninyan. Lang sambilong sinamon Rasul, hadis yan to, pataktali palong na adlao. Sambil mabutlok ng taha syahid sin hadis na long tamon long na, waya tilong na, ilayhi rajulun, kabihul waj, kabihus siyab, muntinur ri', kayakul, abshir billadhi yasu'uwik. Ano? Iya tinagi niya, dumatungin hambuk usog long namong palom sinamon tauyaon musyrikun kafirun murtad min ad-din. Naam iyanon siya. Naam amun tauyaon long takabihul waj. Pangi dagbus. Pagbagusog bang mga long takuan. Iyanon si mga bata bago yang biyaon ha. Mangiusog pa. Ubo siya tulong sin Rasul kabihus siyab. Mangida malumi din padyo tamongon. Na malumi palong na mamuntinur rih. Mapaguk palong. Pagkita sinamon tao yaon namon niya, amon diayaw namon wiro nakajawab sin mga tatanyahan kanya yaon na piyadto. Long na ana amalukal khabith. Ako na inilongin hinang mumangi. Nangkan na bang kita mag-ibadat? Ibu da insang bahayang yamul layl haduman sin hangpu da kuan kamatyan sin bulan Ramadan. Samikya namun nasabuti Sheikh kain ng sambayang tarawih. Naam. Labi marayaw bang kumakad na? Sheikh? Yatim biya maksud sing kaptangan ni Sheikh. Sheikh? Labi marayaw na bang kumakad na?
Kaya Ah, hadis. Na amun hadis ya tamun man kama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyam layla. Naam. Na long tabiayan marayaw ning biyat to. Din sinamun biya long ta na long gumawa na ako. Paubat. Pagusin biya man Upat ito. Twitter dak man gumawa na siya. Na ayaw agad na kaw malingkat pa sa nabangkaw mi agad na rin ulong mo sik. Mabaya pa kulong na sik biya tumahajud. Biya kati kaon wakti mga kuan biya tumakusog biya inrak ba nila biyan. Na alhamdulillah bangaw mga biyad to. So uno yato na biya na sinari inwitir ay naku magwitir bang ko nakaagad na nagwitir ha sambayang tarawih. Biya to ka to Sheikh Bagdad. Na biya to na Sheikh Mahir ha. Na inshallah yari din kaguruan ta mapantok sila na para kala fikhi na manuisuila sila na to kan sumahawira inshallah pang di kay ngatan. Namo ati biya mga hikaganapsin kami. Naam atin niya yung mga kahalan niya to na kalu-kalu aw pa hikaganap ka to Sheikh dumo kita niyo. Nilatun tamatukan Sheikh Bagdad. Yari lang kita hinapusan lay ni hangpo adlaw Sheikh. At tinakasuwe uno pa. Yato na malingkat na yung mga biya. Kain na to piyagbayta kato. Magsadya kita niyo sin mga hinang sin amalan. Sibu da inamal mga iban sin amal marayaw. Amurat ti marana to palom sing kubot. Na asabab yato suwe kita ni magsadya. Uno pa biya mga karayaw. Sadya nila aming gana dumyaw. Bismillah na Masya Allah ito pengajian in kato supat sin sa Mekaner na atin niya ini paggadum ini tumagna na pang mga amal ibadat mataw di hinangunta na binasinagi hambok na sambatan na sabot in hadis kan Aisha atin niya pikindo sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panguno in basahun niya panguno in hiruan niya na bang hinabuhan dumyon duman sila to. Ini mga sahabat sabi diato sila magpangasubo sila panguno in labi aula hinangon nila ang mga ibadat yon. Demikian bang tabiya kitaon bang beriin dihay ni kakitaan nato kasaksian nato bang beriin in pagmuamala sindua magtiyaon pagmuamala sin Rasulullah sallam kana Aisha ang pagmuamala sin Aisha Rasul sallallahu alaihi wasallam kita niyo kuno bayan na dumayaw parasahan amo in kakitaan in maglaki bini mag-share sinuno ibadat. Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam paggain Aisha namungat Rasul sallallahu alaihi wasallam panguno in hipamong na hinduan siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sabab in Rasul sallam suntuan sin kita niyo iban sin asawa niya na malagbo ini pangadjian makawa nato kanila labilo ba na hadwa maglaki bini at niya dihay ni kakitaan nato in pagtawang in hambuok pahambuok in bana paasawa in asawa unong pabana labilo ba na unong pagibadat na tumtuman na to in hadis in Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kan Nabi Hurairah radhiyallahu an tong sin Rasul sallam man qama lailatul qadar imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Allah. Nadihay ni pang nato natunay hindu at na impang ibadat nato tun haduman si lailatul qadar in sa lago-lago karayawan masil nato hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na in kaampunan din Allah subhanahu wa ta'ala. Na hisu din kato hindi maglagi ampun din Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kita ninimano siya magkasa labi lob na uwas na kita no iyan sin Allah subhanahu wa ta'ala long sin Allah subhanahu wa ta'ala ya ibadi innakum tuqtiuna bilali wan nahar kita niyo in ulong iwan kasi sin Allah subhanahu wa ta'ala sikmahin betaan niya inipon niya ay inhatin niya wala kita iyawam sin Allah ta'ala iban wala kita no piasaran sin Allah ta intanda hiya niya ya ibadi kita no tiyawag niya pa kita no kamaipon ko innakum tuqtiuna billaili wan nahar sabun narto in kamo
magkasa ang kaadlaw iban halam sinuno ang karum asal kayatan sin Allah subhanahu wa ta'ala in kita ni umano siya in sipat nato magkasa iban magkalaw nasa in Allah subhanahu wa ta'ala bisan pabihat to in kiaunan sin ipon niya labi lupa na umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taddiya in Allah subhanahu wa ta'ala manay mai isu si mabaya mga yung kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala nadihay ni mga palanguan na mahagam Islam ayaw na to upason inwakto na to haduman ini tumagna sambil pakinapusan jagahan na to induman niya na pag-ibadatan ayaw na to labi lupa na hindi akat umaas priority na to in mga kaanakan na to in lawakan na to bagay amo in bagay di sila marara amo in mag-upasin wakto nila napila na sadya in mga kaanakan simbang sa Muslim miyakad ha mga hinang amon hinang tawi ang katus tawiya amo in pagnanan magupasin wakto amo in yaumpia paruri nila in pagpanayam hapus oo sabab may ta pang tawi akitaon ininibulan amo sa ni mato pagtarkis kita ni mag-concentrate kita ng pag-ibadatan labi lupa na haduman niya na pagayan malasap imakaso sa nahinang na adat saya ang mga kanang kasi Muslim hinihinangon nila induman sino Ramadan hinangon nilang pagpanayaman ini panayam hapus na pila na sadya din ang mga maupas wakto si mga kanakan sing kita niyo na hadalam biyato suway tuod imbiyakato maas in muna magtuyo magibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta mga ngabi ang mga kanakan sing kita niyo sarta ati kumaray mataod pa im mga pangadyan nila kato si mga kakuruhan nato atau kan kasupatan nila hilatong ko ini in microphone ni hasek nato kan sik mahir Masya Allah, ito na to na diungog in mga hilalaungan sing guru sing kita niyo ang Sheikh Baghdad Allah sambatan niya kay na hadis matarang siya min long ta nagpatindog atau kan timindog siya sambayang duman sin Lailatul Qadar yaon timindog siya sambayang niya to sab sin pag-iman niya iba nang adulat siya long tatutong basan din Allah subhanahu wa ta'ala ampunin padusahan niya sin Allah subhanahu wa ta'ala Masya Allah, tabarakallah na ayaw ni bugtuin panghuat-huat ni pa Allah subhanahu wa ta'ala pag hinang kamu lutuanan nasabot ti siya ganang kaina nasabab na mo atin magadkato tumun na to aon to parkalain magad pakubor indua magbalik in pangalta mo in pamilya mo magad maghatod aon sa sakatan mo manjari ka daw na sa sakatan mo yatod ko man to pa mga mampang yan sa pa mga long salgal ka na isang buwod ba bang isang buwang ka ang mga ikaw libre na rito ha kawit may pagkaturan kay mo. Yatod ko sa sakatan mo, magarin family mo. Kaluon man ka matupalom sin liyang, pagtagon kayo, rin na sila magan. Tumaykod na, magbalik na sila, babay. Tumangis, ang kaadlaw, duadlaw, tuadlaw, ang kapito. Umabot ang kabulan, kalupahan nila nakaw. In maganda kay mo tanumunong sa mata nag-iisik kain na, amuray ng mal mo. Naima ka mula, mga mal tamangi. Ang son, dumagbus mangi usog. Mabaho pa. Mangi pa yung tamungon. Nabukong tiw-tiwak, tubukon ng kajam. Tali-talian yun na yung Nabi alayhi salatu wassalam, yaon na yung kubul niya masik. Labi na hangi butahon. Yaon da. Alom kubul natin, yan lugay sintaw, malugay pa siya alom pakubulan niya, dahin sindahin niya babusing gumi. Sabab yat to, long sin mga sila amoy nakauna, yung mga salapos-sali nakauna, inagi nila, malidun niya kung kaan na kung taiso abada. Malidun niya kakaan na kataiso abada. Pag hinang kau, kabuhianan mo, paglugto na kau. Dahil hindi ako gumini, bayasin sa kaula-ula buhi kau sa lama-lama. Katipon. Pag-ubusyog patan nila. Riman, wa mali akhiratika kaan na katamu tagada. Pag hinang kau, lutuanan mo, kahadarat sin Allah Ta'ala, biyasin sa kaula-ula, manay ko rin ako kinsug. Ano siya ni sabihin Ramadan na kaunay at tupya ngayon? Ya Allah, Allah mabalik na Ramadan.
Sabi, haong kawan adlaw na limiw. Hampu adlaw ra kuman. Asabiat ko, mata ko pahati namin siya buti, Sheikh Baghdad kaina, long niya, yari na kita haruman sin Lailatul Qadar. Nabang ka, to amo na indom ka na dum yaon. Sabab, hindi ka to, wala na to kita in sa halibulan. Kasatan sin Pilipinas, ka-intal si Pilipinas sa Indonesia, Malaysia, Brunei, wala kita. Atin yan, piyadyo kupin, bulan Syakban katluan. Na kumugdan siya, sindum, gana-gana dumin, kawan tag-isa, sin bulan, kanap dum, kawan tag-isa. Ha? Nakamamat to pa Saudi, kita nila, amin kahabi. Kabi. So, bihat to yan to. Hangkan dasanin malagwin hikman niya. Pajagahan ka tuin hangpo inapusan sin duman sin Ramadan. Sabi mo kayo mga honorid to. Hangkan na to siguro. Ampa, mga kulap yung lupa ng buki ma'am, bukilaba na may taas siya. Kaya luki si Ma'am Tirmidhi, akitab niya, sininagi niya, in Lailatul Qadar, maglaton-laton. Minsan 2 taon ni Mianin Rajiha 27 sa inagi niya maglaton-laton. Manjari kumugdan akawan tag-isa, manjari kumugdan akawan tag-2, Sheikh Baghdad, manjari kumugdan akawan tag-5, manjari akawan tag-7, manjari akawan tag-9. Na yung problema kay ba wala kita, in kay ba wala. In sa halibulan. Nagpadyugupin kay ba ng katluan sin Syakban, in kay ba nanway na. Sabab to malagguin pangadjian in suway na to jaganin apusan hangpo dum sin bulan Ramadan. Inya to siguro. Amo yan mga palangguhan na agama Islam. May pangadjian makawa na to. Biya sing kainet to. Nakatoy kuno kawaluan tag 2 taon ni 4 bulan. Inya to ang karum sin Lailatul Qadar. Ha? Nakuno mo ra siya makawa itong karum. Amo bang kumagada imong magsambaya? Tubiya siya but mo kain na Sheikh Gans. Amin siya buti Sheikh Ganer katutanin hadis. Bang kau miyaga da imam. Wala kau minig. Hingga suway na minigin imam. Biya kau sin nakasambayang. Atin katibusan sin dum. Atin nakawalong tag 2 taon ni 4 bulan. Ano? Nabang kau hangkasekan lo mo astagfirullah. Allahumma gfirli. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mabutang kaminit. Biya kau sin nakapag-ibadat kay man tagwalo adlaw. Nabang kajam kau nagkakya mo laylong tabi. Ang kajam. Masyaallah. Nang hindu apa kau? Imamot kau ang kajam nag-ibadat. Biya kau sin nakapag-ibadat 9 tahun, 8 bulan. Pati ko ni straight. Kau no pamakawak biya to straight. Inyan din ang mga ulong kato tanisin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya siyabot kay ni Sheikh Ganel. Amin. Ar-Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala. Bayang ulungon. Bayang kasihun kato tan. Tanda ni magkalong magkasakitan niyo. Kalong sinang dumi ba nadlaw. Nabang kita niyo liampon ng sintom. Problema siya dakula. Susana. Masusa kita. Bang kita wala dilan sila duman Lailatul Qadar ini malugi. Di magpalad si Bansi Kawi na to. Na mo yan mga palangguhan na kami. Nahilatong kumat to kan Sheikh Ganer. Inapusan niya. Kalukalunin. Wasiyat niya. Kato. Eto na matawad na nato. Makaw na to. Pangadjian. Huwag kita niyo magtuyo. Magsambayang. Pagpukaw na to lang Sheikh Baghdad. Kung nandiyan kita niyo. Sampay kaasawahan na to. Ako na to mag-ibadat. Sambatan ni Sheikh. Minsan kau nalong bisita. Na makabasa na kau sinkuran. Bangunin memorize mo. Mayad to mga palangkuhan na kami. Alhamdulillah. So amo natin mga pangadjian hiklad kato tanyo katan si mga turuhan mulia. Walillahi alhamdu wal minna na in mga yadto bang yadto ya sinup na to papangatay kita. Malako na to mga along ta ilmu inaka na to sabab na in magdungog magtainghog magpanainghog pangadjian biyay ni in labi magmumpaat amo na in mga sila ya raragbus nila bang uno in mga na pangadji nila atawa kan diungog nila labay ha panghindo sin mga kaguruhan ta kiyawa din na Quran iban sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kanda babayari pa kita habulan bulan Ramadan salta aduman na sin ashrul awakhir subay masi inti ibut sin kita di magkaig magkatangkog halom sin pangatayan sin kita insub iminang ibadat di naman ha sambahayang pagpas sa Quran pagsadakka iban na sin uno na hinang marayaw yan na sin agi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam
la tahkiranna shay'an min al-ma'ruf. Ayaw mo gaan-gaana. Hinang inang marayaw minsan pahapangatud ta magaan na tud siya. Amun wayron na tud bi halga niya. Arakala amun hadto amun mababa ipangatud ta atawakan magaanda pangatud ta hadto amon natin sababan ikalakpas kato atawakan kagunahan ta apanag na andum yaon kita halom sin pakubulan atawakan kagunahan ta mabutin adlaw pagtimbang sin titimbangan amon hambuok da uyum mo patay manghud mo muslim ikabugat sin timbangan mo halom sin surga atawakan adlaw kiamat na mamuntitimbangan marayaw na walillahi alhamdu wal minna hangkan da subay kita di masumo hinang ibadat hangkan da logian na in mga sila wayroon timay ma sin panawag tawag sin Tuhan Rabbul Alamin akawajib sin pagpuas sa Ramadan logian nin mga sila yadto but aw niya to Sheikh sabuton ko na pusan na hadith hadith kaya riwayat sin Imamul Hakim Mustadrak naam hadis din kan Abu Umama bang pala piyang lupahan in Rasul sallallahu alaihi wasallam habain hadis yadto sa haupunta na sadya in Rasul sallallahu alaihi wasallam halom katugan piya kita kanya in apinar ka jahannam naam hadis yadto bang pala piyang lupahan pa in ru'yatul anbiya wahi masawayat to kato tanyo kata namun nag-aakidah halusunna wal jamaa in taga inopsin mga kanabihan inyad tuwahi kanila sin Tuhan. Na aun kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon man long nabiyan kami yaki kita kako na amaun na sadya long na diyungog kulong na ulak nagulak long na anong sinapinar ka jahannam na iyan Queen Jibril isyo una tulong na long na mo tulong nin pag-uulak long na sin mga taunarka mo tulong nin silawak nila long na napagubos sa tulong na nakalabay kami long na mga taulong na yagantong muallaki na bi araki bihim tong sin Rasul at tinabya yagantong kato siya biya siki na hataas na sabablong nagyagantong yad tulong na binitay mainan bitay biya to biya gyagantong sa paggantong isabsik Maria Ito baliskat. Baliskat. Natutungki siya bihan. Ako ba may tausog yan? Kami ni nasyamal. Na pagubos, in mga tao yan tulong na muallaki na lang na biaraki bihim. Ubos at tulong na nasisipak na lang na tako nila niya. In tako nila yaon lang na ano ba niya? Yasilu bihad daman. Mag-anod, tu na matubian long nindo na nangusuwin Rasul sallallahu alaihi wasallam kanila ang Jibril isulong ni mga tao yan long sin Jibril kaniya haula illadina yuftiruna qabla tahillatis sawm yadtuin mga hinang sin mga tao wayroon pa di maragpak yung pagbubuka na yadto na naun yadto mga patwa na kauna yadto Sheikh madhab kuno sin Shopee, ibang mga puwas asar na, makadya rin na magsiga. Kati kuno yan. Hindi ko bang hauno nakakayad to. Wala, iyabutan ni Ma'am Shopee, mga siga. Maray, delikado rin may pagyanon mo amon siga tul akad dito rato kimawa. So, subhanallah, yat timbay ta sin Rasul, inyat to, nagpuasa na. Piya diin na in mga wahi. Na'udzubillah. Iyadan billah. So murah-murahan bangman kita niyo nakabak pangadjian talta magbugan sin kita in mga napangadji sin kita supaya magmumpa at biya na sinagi sin Allah Ta'ala wa dhakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin ay balik ko inapusan kabtangan kan Sheikh Mahir pa maid ay ko miban sin din diha TV sin kita tama di paunahon ko na mo na masuk na yung waktu pamakadua-dua pa sila. Alhamdulillah, Masya Allah ito. In pengajian. Alhamdulillah mga palangan ng mga agam Islam in so in ako
anak po sa ilang maid ala no ang barakat sinang wa taala ni in ngayon na to subhanahu wa taala in tayo mo sin Allah subhanahu wa taala in po pa ayan dan natin mga sin ala parat na naman ako ito din hawa sa lang niyo balik po ako para sa Inshallah magsukul ha dua guru kakasi langgong karabat sing kita niyo hi Sheikh Kanir wa Abdurrahman buwa iban hi Sheikh Baghdad Abdullah mga yadto wasiat nila kato inasihat nila yadto ang mumpaat na sadya kato subhanallah ako biya mga wag nyo kita na inbugat niya aun sa magbuka into nagpuasa nagbuka kung nawak to siyang pagbubuka amo natin mga tao pagtungki taktakin mga tako nila magwain do biyato in punishment Allah mga bariman mataod mga malibadat nasabot kain na si amul layl jangan na to pagtarawi sing kita niyo pagsarak kasing kamu kanyo katan na inibadat tinisuway na to ipatuto agaron na to kung na to in sa reyo luto anan amuna in amal na to marayaw na in amal na to wayro makahinang kanya dukaing tao suway na kita nin maghinang wayro magkaparagbos kanya amatan ni Imam Al-Hasan Al-Basri inagi niya hawak tumanlong niya kiingatan ko ba tinamal ko wayro da makahinang kanya na nagmatuyo na ko naghinang kanya wayro daw imenang kanya ang kandayat to suway kita niyo magtuyo. Maghinang magmuhot-muhot kita niyo hinang marayaw kakausan na to piyag marayaw sinaga may Islam. Muyad. Sabi asin yaon patawron na to yung dua na to. Mua kita niyo taymon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mua kita niyo bangman in kanyo katan salamat dunya akhirat bangman in pagpuasa na to taymon sin Allah ta'ala. Pagsambayang na to taymon sin Allah ta'ala pangindoan na to taymon sin Allah subhanahu wa ta'ala madawhat na to in matan kabuka Allah subhanahu wa ta'ala habulan ini ita nakita niyo na yung magparuntungan manusia awawagum pang na to na dawhat mga bariman mga sila na naing hugaay ko na masuk na in waktu manghindua kamu patawran yung panginduan niyo lapayan niyo na kami haduan niyo ang man mura-murahan salamat kita niyo katan Iwantay mo ni amal ibadat na to. Ayaw ka mo masumo magpabuka, especially mga kababaihan. Ayaw kang masumo magpabuka. Mga kabanahan niyo, mga kamaasan niyo, mga family niyo, ba't sintaw do kayo, makakawa na ka mo pahala. Tungbasan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Katan siguro kayo na ayaw mga bihan na. Isa ninang sibi-sibi, tungbasan na sin Allah ta'ala, ayaw mo gaan-gaan na. Basta hinang marayo, piyag marayo sin aga, mahina nga. Kakaus-kausan mo, anibiin kataan piyang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangkaw nakarugtol sa uti magtisin kayo. Pat niya, mamaid kami kanyo. Halapag kasi, iban lasana mo kanyo. Kabdangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين